Ni kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Komisi Benta ban penpau ya kejing persya ya kejing temu ban penlong ano ya ke Citizenship Amendment Bill 2016 da ke Sarkar National Democratic Alliance Delhi ke balalam khamat da ke Bharatiya Janata Party kesang Indian National Congress ke basyong hak yang persya hak yeng darbar thawan jong ke jela kala penjor ya kejing ela persya ya ke bill hak sno nongston jong ke West Coast Hills District bad ha soyong ke bahab East Coast Hills District. Hanongstone ya kejing ela persya ya ke CAB 2016 la pelong da ke Nongstone Block Congress Committee. Hapo kejing elam jong ubak Gabriel Walang hak arterek ubenai rempang arya kat kendai. Hakane kesngi da ki spangot ki pajba kilesi menta hak kejing ya pajba hasilenter ke surok hapo ke sor Nongstone hak balai dan lang ru ki nongkit kam bat ki nong elam ki ba khmat jong ke NBCC ringkat kejing dan lang working president jong ke MPCC ubak James Lingdo nang tahu MLA keremberai ubak Kim Fa Marbanyang bat kiwe-kiwe. Ni persya CAB, ni persya CAB, MDA down down, MDA down down, MDA down down, MDA down down, Modi down down, Modi down down, persya Mandiri, ni persya Mandiri down down, CAB. Kesorka kedeni kalau lepas ke resolution atau kopor ke MBA government kelapas bawa kaumba ya ke resolution bang minum pilihan ya kene ke Citizenship Amendment Bill. Hendai kejingga dan buat yang mudi ulai hak jingran election jenis setai mendan lat mendan lenti ulai ya ketua jingker ang jadi hak asam hangje atau ke NRC saupo hajar saupo lak mut ubreu unlek syai hangta uwanra dakani bill Citizenship Amendment Bill go pass ka Lok Sabha ni Kongres ni ay persya ladai hango ladai Hanongstone ladai Shillong ladai Delhi ki samna jemi mensis ni ki samna nanne na jala jemi kila syakam Delhi hakaba kilek nabanda kani ke citizenship ban oppose kani ke bill bun ha asam bi la ing la pulu hendai hangne hajala jumi namar pakia sot nam haga MBA government ki sotla tam manusia pertasla tam hati got kubor ban long meeting jadi hati banamba niya persya ya kagabil dakia persya nganterpa di MLA ki jami Kibadan habarulin kinle alam kum tu ki MLA ke AGP Hasam ki Mino ki Lem ki Bu ki MLA Hasam ki jong AGP ki Bu ya ka chat bende hakmat ba ya ka jinglong minister ke jinglong kraw ke ki shedi Hasoyong ya kejingila persya ya ke Citizenship Amendment Bill 2016 la pelong da ke Soyong Block Congress Committee bat ke Mauplang Block Congress Committee hakabar deki hajar ngut kipat ba kelami syasurong ban persya ya ke seng BJP ke bala a ya kejing menjur ya ke Citizenship Amendment Bill 2016 ke babu hakajing mai ke jat benreu ritpat hakani ke jela bat habaro kithan citelam ni hakani ke jing ya pat ba ke bala pelong hak arterek ubenai rempang arja kandai lai simentalang ru dau MLA barim ke Soyong constituency ba HDR Lingdo MLA ke Mausen Ram constituency ba HM Sangpliang UMLA barim ke Mauplang Dingyay ubak Kennedy Kriem ubak Lamprang Bla ubalong MDC ke Mauplang Dingyay kinong kitkam bat kinong kesyan nadu kilong kemi kilong kepa bat kisamlang Congress up Congress up we condemn CAB we condemn CAB we condemn CAB we protest CAB we protest BJP we protest BJP long live Congress long live Congress long live Ka agenda yakine ki ege baro ka agenda kalong banpen kala yakane ke jela Meghalaya jongi bahkan long ke jela jongki Hindu klempet kan sadon kapor bangin sayo ya ka sarkar badap taki dekhar
Ngin sa yo yung Chief Minister ru uban na Bangladesh. Ayun dia ini. Kan dia kumalang hat Tripura. Hat Tripura. Mensyua long kumbalong mangi kumne. Kidon kiriulum sudah. Kibaseng syar ya kar Tripura. Don da usim ubaki khot udep parma. Utaw usim mentau lapoi hang tay hat Tripura kasel ulawan ri no antai harisa koloni klip koloni. Balai undang jakasu yau hang te hat Tripura. Long Chief Minister mano hang te menta. Ulang u biplap det. Ubadai u khar Bangla, udai u Bengali. Nasru ting bahang ne hajela jongi jia long kumta. De namar kata-katau. Ngireban yeng lang baro tili. Bangin persyajur ya kane kabel. Badalelay ru Yimde bang insya Yakum kane kaan Ban penjari Hakane ka state jungi Te kumnongin le pen Kumnongin le ya kata kakam Nidon kam ya kajing kersyan jong pi ki paiba Ngai kublay ki seng balang Ki bala pelang ya ki jingalang Hakine ki ski baladet Hakaski palay hamadan student bat kumjo bat ki KSU hakaski balang bat nga kersyan ru yaki habaki keren ya benta kajai penriu ki yeng hang tay om yang benta jongno ru kine ki seng balang baro kilami paiba ban persya ya kane kajo nyiru ngiwan hakata kejuk kesur lang bat kini kiseng balang. Ompat dan kawai ke political party. Ompat dan kawai ke party kapan mi pertai kumne ban persyajur ya kene kabel. Bagadai tang ke party kongres. Shano kija kito ki party riulum. Kiba pertajam kiong yeng ya benta jongpi. Ya minta ke riulum jungi, ban minta ke jai beriu jungi. Lana pisau kata ko parti riulum maro. Sobha mi madan kumne pensyai sikit paiba. Yalam mikit paiba. Balada pinut sisa. Sobha mi nakane ke sorkar. Balai pisen raplang bat ke sorkar. Kebadan rengkat bat ke BJP. Umudi menta ukwa ban pelong ya kari India. Kawai kari, kawai kaniam, kawai kejat penriu, kawai keketia. Dah kebasdang naphang. Ho nyalai mana mestep kot khubor ba kinum rasyo, kinum tabil syo ya kani ka citizen amendment bill hapo Raja Sabha. Kadaba kolong nomor ba ka BJP ka dunapat hapo Raja Sabha kibun kilang persya badonru kidhot jong ke BJP kiba persya ya kane ke citizens amendment bill tena kata-kata kisung thu ba kinrem hamadan kira syua kinum tebul tambah tanggawai perlu pe kenang ifi kini kikot khabar kibala misai hakasan tarik Januari Umadi wang ba citizenship bill will be passed soon wang. Bangin penolong anya kani bat sisa lapa sapo Lok Sabha. Nang ta susu hakasni palai life huway tarik ke sorkar umodi ke NDA government ko ong ba kalakut jengmut banwan rabe ya ka CAB hapo Raja Sabha. Nama kani kedai kawai na kimat yalap election jongka hawa Raja Khatsau. Badangi pe susu kot khobor ke bamenin. Wak u presiden jong kari India ru ula Krishan ya kani ke CAB banyatai Raja Sabha. Wat lada kim tebul menta ka BJP ha kawai ke sengi kan sa penlong anya kani. Apa ba be chenongin lain. Menta ya ukhar Bangladesh, ya ukhar Pakistan,
ya ki Afghanistan ki Hindu ki Sikh ki Kristen bat ki wei nai jing bit ban wan shah ni kana ngot kendan kita ki Kristen apa Bangladesh kana ngot kita ki Sikh kendan apa Pakistan ki bon ki de ki Hindu ba himai dang ong don hadu khat nyo klur kita ki Hindu o khat nyo million kamot khat nyo klur si klur nyo polak hadu si klur nyo polak kita ki Hindu ki badon ha Bangladesh la tang si pawa ki wan shanong in net mangi hastit me khaliang idon lai million lai polak kinong song snong kan thop ya baro ki besong ni la khen tang khasi baro garo ngam tip ar polak ngadon ne ngadon ne thai ke banjia yang ni BJP NPP bahai tentakar kyo. Kemudian BJP, Bharatiya Janata Party, NPP National People Party. Kasulong kumapan kelakas parang yak tentakar, lene penkelakar yak tentakar. Kalau no ada nubriu bekerten lower step, nak kelak parang kerten Morning Star. Kejo, dengan day, no nubriu bekerten lower step. Don't pray bekerteng Morning Star. Kamu dua kerteng kesini, dua kerteng pareng. Tapi BJP bat ke NPP ru kadai kejo. Kumbo omne ke NPP ke ongen I work permit yuk har Bangla. Umodi ro uong minsya batin wan sini. Kari India jengi kadai ke demokrasi country, kamde ke religious country. Nilai ini kijin persya. Ke parti kongres ke perlong bon kerali keleng dari India. Kiyut kila pelong parti, kila pelong kerali, kila syakam ruang tay bodal hiya kini kisni berada. Bagilai kan persya ya kini kisi ebi. Kima hilar kila lek nam I bana kiwei parti kamtam ki parti riulom jengi. Kiba ong ide ki parti kiba jala kajong keri kejai penriu. Kiba jala kajong kedok kesnam. Bakin yang banong ngap persya kinra kalamayong. Ngasoliu. Ya ki khon somla jong ka bri hunyotra ka KSU ka FKGGP ba ki wei ki sang somla ki sang balang ki NGOs ki la penlong ka rally ki la penlong ka meeting ban persya ya kane hoi namar ka jing sokia kanai bopli ra ki persya ya ka Hamadan bat ki persya ya ka da ka jing bun pai Henry ada ke political party ke persya ada ke nungrim namar kadon ke power penyesan hapo assembly lani hapo parlimen ke kongres ke persya bat ni persya nadu Ramadan nadu nayin hadu hapo dorbar ni persya kamdon ke we ke parti rilum jengi ke persya ngai ke kongres parti ke jengi kaya keren persya ya kan dikabir Manamar bagi dan hak majority, ka BJP ka dan hak majority, by brute majority ka pasi kami kapil. Bagi MP jogi dalam Sabha, kimtre bani dan beta lang hak ban pasi kami kapil. Kimi no Sabha ki walk out no nagapalan. Yaki upat pa joga North Eastern State Province, ketika Thai lambi Province. Hak tu meski bobot hadian dalam pas yang tu bobot. Lalu kau ti, hadu hak ni Shillong, ladon kajing hak Shillong. Baru mereka North Eastern States, Tripura, Itrairi kita syasyo. Dekat nami kisni, kali kajing Kacing yang pada nur jauh diberi kami, kadang jur nak segi sekasih. Hot sedih sesulang itu tu, hari sedih sesulang bertang jadi game soto. Nyempet, karena ni sedih lakat, karena mut banyak koi. Nawar kibat jekai sedang mati sedih sesulang. Karena kacing lut lagi dia berlen. Terima kasih. Kidong tray hapo kablok Peringkat Barba KBD Barga blok mau pulang Namanya tray lang berta HKBD Baki DG Artuli di konsulsi
Ya pet pala kami. Ya ak melati. Hato kini kinomi kamat kijogi. Kinlot na emi opai ba. Bat persko ya ketinlong jo mene gabel. Kon kinomi kamat kibapi birasani aku opai ba. Baki yang nakamanta omilade. Nakamanta jompi. Kajat jompi. Damta jompi. Kinobot jompi.